La vallée du Goëlo, vous connaissez? C'est à Ploufragan. 20 hectares de prairies et de bois, admirablement mis en valeur par le service des jardins de la ville. Les oiseaux ont adopté ce petit paradis fait pour eux. La preuve, plus de 30 espèces y ont été recensées. C'est au cours de ses promenades dans cette vallée que M. Jean-Pierre Morin, un passionné de la nature, a eu l'idée de poser des nichoirs à mésanges. L'association des commerçants et artisans du Carpon du centre commercial Leclerc a accepté de financer le projet qui a aussitôt reçu le soutien de la ville de Ploufragan. Tous les chemins mènent à Rome, dit le proverbe. Toutes les routes mènent à la ville, indique n'importe quelle carte routière. Les agglomérations humaines, de l'Antiquité jusqu'à nos jours, se sont toujours formées à un carrefour de voies de communication. Regardons le plan d'une ville. Les routes principales apparaissent comme les branches d'une étoile, rayonnant dans toutes les directions. On pourrait penser que le béton des villes s'oppose de façon radicale au vert des forêts. L'artificiel d'un côté, le naturel de l'autre. La frontière est nette. La ville est faite pour les hommes, contre nature. Et pourtant, le naturel et l'artificiel partout se mêlent. La nature sauvage, qui ne dépend pas de l'action directe de l'homme, s'insinue jusqu'aux centres-villes les plus bétonnés. La vallée du Goëlo, aménagée en 1990 par la ville de Ploufragan, s'étend du Fort Morel au Ville-Cadoré. Elle constitue un espace idéal de promenade et de détente au cœur de Ploufragan et, au fil du temps, elle est devenue un lieu de prédilection pour les promeneurs et joggeurs. Elle est accessible à tous. Sur 5 km, une allée sablée tout en courbe douce suit le cours du ruisseau qui descend de l'étang des Châtelets vers la mer. La vallée possède 150 arbres de collection sur 3 hectares de surface boisée, 7 hectares de gazon et 6 hectares de prairies qui sont laissés volontairement en végétation naturelle. De hautes herbes sauvages bordent le ruisseau et l'été, leur ombrage permet de limiter la température de l'eau et d'éviter la désoxygénation et la mortalité des poissons et organismes vivants. Imaginez le travail de toutes les équipes de la ville de Ploufragan qui entretiennent ces lieux pour notre bonheur. Tonte des pelouses, entretien des arbres, nettoyage, réparation des dégradations. Merci à eux. Pour limiter les effets de la pression humaine, la ville de Ploufragan a essayé d'établir une zone de tranquillité permettant aux oiseaux de trouver un refuge. Si les capacités d'accueil doivent être améliorées, avec à la clé une augmentation de la diversité spécifique et des effectifs, cette transformation passe obligatoirement par la mise en œuvre d'une gestion écologique. Elle implique notamment la non-utilisation de pesticides et donc le recours à la lutte biologique, des fauchages espacés, la création de zones tampons inaccessibles au public et faisant l'objet du minimum d'intervention. On dispose de 1001 façons d'attirer et de retenir les papillons. Les mauvaises herbes sont nuisibles et doivent être éliminées sans ménagement. C'est en tout cas ce qu'on nous a tous appris dès notre plus jeune âge. Quelle terrible erreur! Nombreuses sont celles qui sont à la fois belles et utiles pour les papillons et tant d'autres insectes. On dénombre 104 espèces de papillons diurnes en Bretagne, dont 56 en Côte d'Armor.
Ces insectes, ainsi que les graines, seront mangés à la fin de l'été par de nombreux oiseaux. Les papillons disparaissent car ils ne sont pas adaptés aux nouvelles conditions de vie que nous leur imposons. Ils méritent pourtant notre attention et notre respect. Imagineriez-vous un après-midi ensoleillé de printemps sans voir un seul papillon volter de fleur en fleur? Leur grâce fragile et leurs couleurs somptueuses embellissent notre univers quotidien. Concevons-nous de léguer à nos petits-enfants un monde sans papillons? Des aires de jeu pour les enfants et des jeux de boules ou de pétanque complètent cet équipement de loisirs.